Wel, noswaith da iawn i chi gyd. Hyfryd eich gweld chi. Croeso i chi yma yn y capel. Croeso i chi sydd yn gwylio ar y we hefyd. Boi chi'n gwylio'n fyw, neu y byddwch chi yn dal fyny rhyw ben wsos yma. Mae hi wedi bod o ddysil bendigedig o braf ynddo. A mae hi ddigon cynnes yn y capel yma. Felly, mae ddrwg iawn gennau i chi sydd yn gwisgo mygyda, a fe, sydd yn teimlo hi'n glos, achos dwi wedi bod yn gwisgo mwgwd tan rwan hefyd. Na i ddeud rwan, I chi sy'n y capel, gewch chi sydd adra a gyffyrddus braf yn eich air conditioning, gewch chi anwybyddu am chydig bach. Oedd o ddifri, os ydych chi'n teimlo yn glos a bod ti'n rhy boeth, cerddwch allan, groeso i chi jyst cerdded allan i gael chydig bach awyr iach. Pidiwch, dwi'n misio chi basio allan, please. Dwi'n gwybod bod yr amgylchiadau mae'n anodd, felly teimlwch yn rhydd os ydych chi eisiau fynd allan i gael awyr iach bach. Mi fyddwn ni yn cynnal gwasanaeth Cymun heno yma. Cymun lle fyddwn ni yn diolch ac yn cofio be mae Iesu Grist wedi wneud drosta ni. Mi fydd o gobeithio wasanaeth chydig bach byrrach hefyd oherwydd y gwres. Ond dwi'n gwybod faint ohonoch chi nath weld y stori newyddion ryddad iawn welis i wsos yma. Am ddyn o America oedd yn ddeifiwr proffesiynol ac oedd wrthi yn deifio, a dych chi'n gwybod beth i gwybod iddo fo? Mi gafodd o'i lyncu gan Forfil. Wir, dim gwneud y stori yma fyny, dwi. Wir i chi. Mae rhaid bod y stori ddim yn anodd i gafodd â ni, achos nes i weld ti'n rwla ar y we wsos dwytha. Mi gafodd y dyn mae'i lyncu gan Forfil, ac yn ei ddisgrifiad o'i hun, mi nath pob peth fynd yn dywyll, a nes i feddwl, o, di hyn ddim yn mynd i fod yn dda. A mi gafodd o'i boiri i nôl i fyny. Dwi'n meddwl, nath o gracio un o'i senan neu rhywbeth o mi gafodd iachad. Ac yn naturiol, mae rhywun fel fi'n clywed yr hanes yna ac yn meddwl, o, mae yna hanes tebyg yn yr ysgrythyr, yn y Beibl, hanes Jonah. Os da chi'n gyfarwydd â hanes Jonah, wrth gwrs, da ni'n cael yr hanes am Jonah, y mol y pysgodyn yn dod allan ac yna yn mynd i Nineveh. Ond yn ôl un esboniwr, dwi'n cofio pwy oedd o neu hi, ond mi oedd yr esboniwr yma'n deud bod yna adnod bwysig iawn iawn yng nghanol llyfr Jonah. Adnod allweddol sydd fel tasau hi yn crynhoi gymaint o themau canolog y Beibl. A'r adnod ydy hon yn ail benod llyfr Jonah. Diwad adnod 9. I'r arglwydd y perthyn gwaredu. I'r arglwydd y perthyn gwaredu. Y Beibl.net yn deud, yr arglwydd ydy'r un sy'n achub. Ac oedd yr esboniwr yma yn dweud, mi allwch chi grynhoi gymaint o pwy ydy Dyw a sut mae o'n gweithio yn y Beibl trwy y frawddeg fechan honno, yr arglwydd sydd yn achub. A dyna ydy ni isio diolch amdano fo pan da ni'n dod i foli. E bynnag ydy'n amgylchiadau ni, ac yn enwedig pan ydy ni'n dod at gymun, lle da ni'n cofio aberth Iesu Grist, da ni'n rhyfeddu, mae Dyw, y Dyw byw, y tad y mab a'r ysbryd glân, ydy'r un sy'n achub a bod wedi gwneud hynny trwy Iesu Grist. Felly da ni'n gweddio i fendithio heno yma, neu lle bynnag y byddwch chi'n ymuno fy ni yn addoli, i fendithio er mwyn i ni allu rhyfeddu, mae Dyw, da ni'n addoli, ydy'r Dyw sydd yn achub. Felly dwch chi ni gychwyn yn gweddio hefo'n gilydd. O arglwydd sanctaidd, da ni wrth gyfarfod hefo'n gilydd heno yn rhoi clod a mawl i ti. Y Dyw sydd yn dri ac yn un, y tad y mab yr ysbryd glân sydd yn heiddi pob clod oherwydd pwy yw ti, y Dyw cyfiawn a sanctaidd a be'r wyt ti wedi wneud trwy'n caru ni hyd yr eitha yn dy fab Iesu Grist. Wrth i ni addoli, er gweitha'r cyfyngiadau yma, rho arweiniad a bendith ysbryd glân i ni, i ni allu addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Arwain yn meddylia a'n calonna ni, cysura ni, a bydd ar waith yn enheneidiau ni, fel yn bod ni'n gallu ymateb i'r hyn da ni'n ei glywed, fel yn bod ni'n gallu diolch, fel yn bod ni'n gallu cael yn atgyfnerthu a'n bwydo er mwyn wynebu wythnos arall yn dy gwmni di, ac yn wynebu be bynnag a ddaw i'n rhannu. Tostiria felly, os gweli di fod yn dda, bendithia maddau ni bob pechod a bai, am yn bod ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant, yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. A da ni felly am wrando ar yr emyn gyfarwydd yma, a rhoi clod i Dduw wrth
i'r emyn ddeud i ddew bo'r gogoniant fe wnaeth bethau mawr. Rhoi fab o'i fawr gariad drost holl deulu'r llawr. Rhoi einioes yn iawn drost ein pechod a wnau, gan agor drws bywyd i bawb er ei bai. Clod i ddew, clod i ddew, clywed deiar ei lef. Clod i ddew, clod i ddew, llawen haed tyrfa gref. O dewch at yr Iesu ein harglwydd a'n dew, rhowch iddo'r gogoniant drwy'r Iesu cawn fyw. Am gael cyfnod i weddio wan, ac ar y diwedd mi fyddwn ni yn cydweddio gweddi'r arglwydd, a mae yna hawl i chi gydweddio, mae'n bod ni'n gwneud hynny yn dawel wrth gwrs. Felly dowch i ni weddio fo'n gilydd. O ddiw ein tat, da ni diolch am y geiriau yna da ni wedi cael i clywed nhw.
Mor fawr ydy dy gariad di. Dy fod ti wedi rhoi Danwyl fab yn iawn drost yn pechod. Ac agor drws bywyd i bawb er ei bai. Pawb waith befo be di hoed nhw, be di cemdir nhw sydd yn dod at Iesu Grist mewn ffydd, yn derbyn bywyd tragwyddol. Ar gwyth, da ni'n clywed y pethau yma mor gyson, ond eto mae'r rhyfeddod gwirionedd dy gariad di yn enllorio ni. Ac ar gwyth, da ni'n cyffesu ar y brydiau, da ni angen arweiniad a nerth ysbryd glân di'n atgoffa ni o'r gwirioneddau bendigedig yma yn y Beibl. Mor hawdd ydy ni yng nghanol prysurdeb bywyd, yng nghanol treialon byw o ddydd i ddydd i golli golwg ar dy gariad di. Ar dy fawredd di, ar dy benderfyniad di. Nid yn unig i'n caru ni, ond i'n gwneud ni'n debycach i Iesu Grist ddydd ar ôl dydd. Trwy dair wrth i dysbryd glân di fod ar waith yn byw hau ni ac yn rhoi gallu, yn rhoi dyhead o'r newydd i ni i beidio, ildio i demtasiwn, peidio parhau ar un pechoda, ond bod ni yn dymuno byw i gyfiawnder. Ar glwydd pan ydy ni yn methu fel ac yr ydy ni gyd yn ei wneud, atgoffa ni o addewidion defengil di. Atgoffa ni bod na faddeiant i gael yn Iesu Grist am dyfod ti ar glwydd Iesu wedi cymryd yn lle ni ar y groes. Dyfo ti wedi caniatau i'th gorff di gael ei rwygo a thwaed di gael ei dywallt er yn mwyn ni. Da ni am ddiolch i ti am hynny ac ar glwydd da ni'n gweddio bendith i bawb o dy bobl di lle bynnag yma nhw y syl hwn yn addoli. Boed nhw dan ormes, boed nhw yn bryderus pwy fydd yn dod trwy'r drws, neu boed nhw yn mwynhau heddwch fel ac yr ydy ni yn ei wneud mewn cymhariaeth. Ar glwydd lle bynnag mae dy bobl di, da ni'n gweddio y byddi di yn nerthu tystiolaeth nhw, y byddi di ar glwydd yn amlygu dy hun fel Duw byw iddyn nhw fel corff Crist ar hyd a lled y byd. A da ni yn benodol yn dymuno cyflwyno o dy flaen di, heno, unigolion, teuluoedd, pobl sydd wedi bod ar yn meddwl ac ar yn calonna ni. Yr rhai argwydd sydd yn wynebu amgylchiadau dirdynol. Yr rhai sydd mewn profedigaeth. Yr rhai sydd yn brwydro afiechyd. Yr rhai sydd mewn amgylchiadau teuluol neu wedi colli gwaith neu'n pryderu oherwydd amgylchiadau ariannol. O dad, mae'r pethau sydd yn gallu'n baglu ni, y pethau sydd yn gallu bod yn fwganod yn bywydau ni mor amrywiol. Ac eto mi wyt ti, trwy dy fab Iesu Grist, yn rhoi dy fath feddyginiaeth i ni. Y fath obaith, y fath gysur i bobl sydd wedi torri calon. Sydd yn anobeithio, sydd yn ansicr ohonyn nhw i hunin ar hyn fydd yn digwydd i'r dyfodol. Ysbryd Sanctaidd rho oleini felly ar dair i ni yn bersonol ac i ni allu rhannu ag eraill sydd mewn angen hefyd. Ac yn y cyfnod yma, pan da ni'n gwybod bod na arweinwyr gwleidyddol yn cyfarfod â'i gilydd, da ni'n gweddio y byddi di yn rhoi doethineb iddyn nhw, yn sicrhau bod y trafod ddim yn arwain yn unig at wneud mwy o arian ac elwa, ond arglwydd bod na gyfiawnder a thegwch a gofal drost bobl sydd mewn angen. Bod cyfiawnder yn cael ei sicrhau yn hytrach na ildio i gwmnïa mawr a be bynnag maen nhw isio yn unig. O Dduw, rho arweiniad, rho ddoethineb, a da ni'n gweddio y byddi di yn teirnasu, yn bywydau ni ar hyd a lled y ddaear hefyd. Fel bod enw Iesu Grist yn cael y clod mae o'n ei heiddi, fel bod yr efengil yn cael ei lledaenu, a bod mwy a mwy o bobl yn profi bywyd newydd yng Nghrist. Gnad i dy waith felly, ynom ni, gnad i dy waith trwom ni yn cymunedau, ac arglwydd rho hyder i ni, er gwaethan swildod i sylweddoli dy fod ti wedi'n creu ni i ddefnyddio'r donia yr wyt ti wedi creu, wedi rhoi i ni er gogoniant i ti. Felly arglwydd, da ni'n cyflwyno'n hyn i ni ti, da ni'n gweddio y byddi di'n bendithio wrth i ni ddod i gymuno y nes ymlaen hefyd i hoelio'n sylw
ar Iesu Grist, awdur a pherffeithydd ffydd. Clywn gweddia ni, a gwranda ar glwydd ac ymatab i'n gweddia bach tawel ni yn yn calonna hefyd, wrth i ni ofyn y cyfan, yn enw ac yn heiddiant Iesu, yn gwaredwr, yr un sydd wedi rhoi'r cyfan er yn mwyn ni, ac am dysgodd i gydweddio gyda'n gilydd wrth ddweud, ein tad, yr hwnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion fel y maddau ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg, can i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Amen. Wel, da ni am droi at yn darlleniad am heno, a mae'r darlleniad yn dod o'r Efengyl yn ôl Marc, a dim ond chydig adnodau o adnod 22 i adnod 26, a mi ddylia'r adnodau fod fyny ar eich sgrin chi, cyfieithiadbibl.net ydy hein. Rwych ni wrando ar air Duw efo'n gilydd. Swper ola, wrth gwrs, ydy hyn. Tra oedden nhw'n bwyta, dyma Iesu'n cymryd torth, ac yna, ar ôl adrodd y weddi o ddiolch, ei thori a'i rhannu i'w ddisgyblion. Cymerwch y bara yma, meddai, dyma fy nghorff i. Yna, cododd y cwpan, adrodd y weddi o ddiolch eto a'i basio iddyn nhw, a dyma nhw i gyd yn yfed ohono. Dyma fy ngwaed, meddai, sy'n selio ymrwymiad Duw i'w bobl. Mae'n cael ei dywallt ar ran llawer o bobl. Credwch i fi, fyddai ddim yn yfed gwyn eto nes daw'r diwrnod hwnnw pan fyddai yn yfed o'r newydd pan fydd Duw yn teyrnasu. Wedyn, ar ôl canu emyn, dyma nhw'n mynd allan i fynydd yr olewydd. Amen. Wel, dyna ni ddarlleniad sydd yn profi bod Iesu ei ddisgyblion ddim o dan gyfyngiadau Covid. Mi oedden nhw yn cael canu emyn hefo'i gilydd. Ond pan ydyn ni'n meddwl be oedd yn mynd ymlaen yn ystod y swper ola yna, mae'n hawdd i ni stopio meddwl yn dydy. Mae'n hawdd i ni fynd i ryw fath o automatic pilot. Wrth gwrs, da ni wedi clywed yr hanes yma lawer y gwaith o'r blaen. Ond os da ni'n cymryd cam yn ôl ac yn ystyried difrifoldeb ac arwydd o cad y weithred yma, y geiriau yma o eiddo Iesu Grist, mi ddylsa fo yn helpu ni i weld pethau o bersbectif newydd. Wel, dwi'n siŵr bod chi, wel, os ydych chi yn dilyn pêl-droed, neu hyd yn oed os ydych chi wedi gwylio'r newyddion neithiwr, bod chi wedi clywed am y digwyddiad y trist a dramatig yna yn ystod y gêm pêl-droed neithiwr, pan ddari yna un o chwaraewyr Denmark basio allan yng nghanol y gêm ac oedden nhw'n poeni am ei fywyd o. Diolch byth, mae o'n ymddangos fel bod ei gyflwr oedd ei gwella llawer erbyn hyn, ond ar y pryd oedden nhw yn ddifrifol bryderus o'i ddyfodol o, oedden nhw wedi gorfod rhoi triniaeth feddygol iddo fo ar y cae, er i fod o yn llaina, o'n sicr yn iau na fi, dwi'n meddwl bod o'n ddeg ar hugian ac yn chwaraewyr pêl-droed proffesiynol. A gymaint o bobl oedd yn sylwebu ar y gêm ac yna yn rhoi i argraffiadau yn dweud, mae hyn yn rhoi pethau mewn persbectif. Dio'n bwys pwy nath ennill y gêm. Dio'n bwys sut oedd pobl yn chwarae. Mi oedd bywyd rhywun yn yfantol. A da ni'n dweud pethau tebyg yn hyn i'n dydyn. Da ni'n dweud ar ôl y pandemig yma, mae oedd i'r rhoi pethau mewn persbectif i ni. Da ni'n gallu gweld o'r newydd be sydd wir yn bwysig, a mi ddylsa Cristnogion allu gwneud hynny wrth i ni ddod at fwrdd y cymyl. Mae o'n yn rhoid sut mae pethau gwahanol yn yn bywydau ni, mi ddylsa fo roed hynny mewn persbectif. Be mae Iesu Grist wedi wneud, a sut mae Iesu Grist yn cyfeirio at yr hyn nath o yn marw ar y groes. Wrth i ni ystyried bod yn gwaredwr ni,
bod Duw yn y cnawd wedi cymryd bara a gwyn a deud geiriau penodol ynglyn â fo ei hun a be oedd yn mynd i ddigwydd iddo fo yn ddiweddarach ar y groes. Felly dyna dan ni wedi wneud yn sydyn heno, ydy ystyried arwydd o cad rhai o'r geiriau yma ddywedodd Iesu. A dan ni wedi wneud hynny wrth gymryd yr adnodau dwi wedi ddarllen yn barod o Efengyl Marc. Hwnnw di'r adroddiad byrra o'r swper ola yn y Testament Newydd. A fel sy'n digwydd yn aml yn Efengyl Marc, mae o'n gryno, mae o'n fyr, mae o i'r pwynt a wedyn mae o'n symud ymlaen i rhywbeth arall yn sydyn. Ond be mae Iesu'n ei wneud yn fama? Be mae Iesu yn ei wneud? Ydy mae o'n rhoi ystyr newydd i hen arferiad. Achos pan oedden ni yn clywed y geiriau yna, yr olygfa ddylsa ni fod yn ei dychmygu yn yn meddyliau, ydy Iesu a'i ddisgyblion yn yr oruwch ystafell yn mwynhau swper y Pasg. Ynde? Mi oedd yr iddewon yn gwneud hyn fel oedden ni ystalwm pan oedden ni'n cael yn arfer gwneud swper gwyl ddewin neu rhywbeth oedd o'n rhan o'i arferiad nhw, yn rhan o'i rhythm blynyddol nhw. Mi oedd pobl yn cyfarfod efo'i gilydd i fwynhau bita swper y Pasg a mi oedd gynnu nhw fwyd penodol, mi oedd gynnu nhw ddiod a bara penodol, felly oedd pawb yn gwybod y drefn yn ystod swper y Pasg. Ond mae Iesu yn rhoi ystyr hollol newydd i'r Pasg. Mae o'n deud geiriau sydd yn traws newid arwydd o cad yr hyn sydd yn digwydd. Ac fel esiampl bach chi'n helpu ni i ystyried hyn, gai ofyn i chi faint ohonach chi sydd erioed wedi disgrifio rhywun fel person neis. Dych chi roi di defnyddio'r gair yna? Mae hwn yn neis. Oeddech chi'n gwneud hynny fel rhywbeth cadarnhaol, neu achos bod chi'n insultio nhw tybed? Ond chi'n mynd gorfod cyfadda. Ond fel arfer, fyswn i'n tybio, mae mwyafrif ohonan ni'n defnyddio'r gair neis fel rhywbeth cadarnhaol, fel rhywbeth i ganmol rhywun arall. Ond, mae'n debyg bod tarddiad y gair neis yn dod o'r gair Lladin gwreiddiol nesius, sy'n golygu y gair Lladin gwreiddiol ignorant neu aneallus. Mae'n pan oeddech chi'n galw rhywun yn neis, oeddech chi'n trio galw nhw'n dwp yn aneallus? Nag oeddech, wrth gwrs. Er nad yna ystyr gwreiddiol y gair, i ni, mae'r gair di newid i ystyr yn llwyr yn dydyn fysa ni yn defnyddio neis i olygu rhywbeth hollol wahanol, i rhywbeth olygu rhywbeth cadarnhaol, rhywbeth derbyniol. Felly'n union, mae Iesu Grist yn newid ystyr y Pasg wrth iddo fo gymryd gwyn a bara a deud geiriau sydd yn traws newid y ffordd yr ydym ni fel Cristnogion yn ystyried y Pasg bellach. A tri pheth yn sydyn iawn dwi eisiau tynnu'ch sylw chi ato fo. Yn y geiriau mae Iesu yn ei ddeud. Gynta, mae o'n cymryd y bara. Ar ôl gweddio, mae o'n cymryd y bara y bysa nhw wedi hen arfer i fita, ond mae o'n deud, cymerwch y bara yma, meddai, dyma fy nghorff i. Chwyldroadol. Mi fysa'r disgyblion yn geg agorad. Yn meddwl, pam mae o'n deud hyn? Di hyn ddim yn rhan o swper y Pasg. Da ni rioed i clywed hyn o blaen, ond mae Iesu'n deud rhywbeth amdano fo ei hun. Fel a da ni'n weld, wrth gwrs, yn Efengyl Ioan, lle nath Iesu ddeud, my fi yw bara'r bywyd. A fel da ni yn gyfarwydd trwy'r Beibl, mae'r bara yn symbol beiblaidd o angen y ddynoliaeth a'r ffordd mae Duw yn darparu ar ein cyfan ni. Yr hanes enwog ydy y genedl yn yr anialwch a dim bwyd, a maen nhw'n cael mana bara o'r nefoedd. Mae Duw yn darparu ar eu cyfar nhw. Ond mae Iesu Grist yn deud, y bara ydy nghorff i, cymerwch. A mae be mae'n ei ddeud yn arwydd o cael iawn, pan ydy ni'n ystyried y ffaith yn nes ymlaen bod ei gorff o'n cael ei dorri ar y groes, be mae Iesu yn ddeud ydy, mae hyn yn mynd i ddigwydd i mi, ond mae rhaid i chi dderbyn be ydw i'n mynd i wneud. Mae rhaid i chi dderbyn y bara. Fel os ydych chi eisiau cael maeth o fara,
mae'n rhaid chi fita fo, ond oes, mae'n gwerthu chi wneud torth a sbio ni, a mwys nosa deud ewn, mae hwnna'n dorth a mae'n mynd i wneud lles i mi. Mae'n rhaid chi i bita hi, i gael unrhyw faeth allan ohoni. Yn union rhyw fath, dydy gwybod am aberth Iesu Grist, ddim yn mynd i wneud gwahaniaeth. Mae'r fendith yn dod wrth i ni gymeryd, wrth i ni dderbyn Crist i'n bywydau, wrth i ni fewnoli yr hyn mae Crist wedi'i wneud, yn eiddo i ni'n hunin trwy ffydd. Iesu'n deud, hwn yw fy nghorff, cymrwch y bara yma, dyma fy nghorffi. Felly mae'n dangos am yn hangan ni a sut mae Duw yn darparu ar gyfer yn hangan ni. Da ni i dderbyn Crist i'n bywydau ni, wrth i ni gredu yn y bom y tro cyntaf, ond hefyd o ddydd i ddydd. Fel ac yr ydyn ni newydd wedi o dyro i ni ein bara beunyddiol, da ni angen ymddiried derbyn Crist yn arglwydd ar yn bywydau o ddydd i ddydd. A sicrhau yn pon ni'n cael yn bwydo gan ddyfo yn ddyddiol, yn gyson, er mwyn i ni brofi o'i fendith o profi o'i gariad o. Yn Ioan 6 mae Iesu'n deud y geiriau yma. Adnod 48 ymlaen, mae fi yw bara'r bywyd, meddwl fo. Bwytaodd ein hynafiaid y manna yn yr anialwch ac eto buont farw. Ond dyma'r bara sy'n disgyn o'r nef, fo'i hun, er mwyn i rywun gael bwyta ohono a ffeidio a marw. Mae fi yw'r bara bywiol hwn a ddisgynodd o'r nef. Caiff pwy bynnag sy'n bwyta o'r bara hwn fyw am byth. A'r bara sydd gen i fi yw roi yw fy nghnawd a'i roi a wnaf dros fywyd y byd. Yn hangan ni am faddeiant, yn hangan ni am gael cymod a Duw yn Iesu Grist, mae o'n cael i ddarparu a mae angen i ni dderbyn o'r hyn mae Crist wedi wneud. Yn ail, da ni'n gweld Iesu yn cyfeirio at ffyddlondeb Duw wrth iddo fo barhau i ddeud yn adnod 23. Mae'r hanes yn dweud, yna cododd y gwpan, a droddodd y weddi o ddiolch eto a'i basio iddyn nhw, a dyma nhw i gyd yn y fed ohono. Iesu'n dweud, dyma fy ngwaed, meddai. Gwaed sy'n selio ymrwymiad Duw i'w bobl. Mae'n cael ei dywallt a ran llawer o bobl. Neu mae'r cyfeithiad ella fyswn ni fwy cyfarwydd ac o'n dweud fel hyn, hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod sy'n cael ei dywallt er mwyn llawer. Pan mae Iesu Grist yn marw ar y groes, mae o'n dangos rhywbeth unwaith am byth. Mae Duw yn cadw air. Mae gwaed Iesu Grist fel tasa fo y gwarant, yr selio yna, bod Duw wedi cadw air, mae'r aberth wedi cael ei roi, mae'r ffordd i ni bechaduriaid ddod at Duw am byth wedi cael ei agor, a mae gwaed, mae'r wolaeth Iesu Grist yn profi hynny. Unwaith am byth. Yn yn bywydau ni, da ni'n gyfarwydd â'r syniad yma o ymrwymiad, commitment neu contract cytundeb. A mae yna elfennau gwahanol yn does. Da chi'n dod i gytundeb efo rhywun yn eiriol, ac yna mae isio garanti yn does os ydy hi'n ddogfen gyfreithiol, lle da chi'n torri eich enw, da chi'n llofnodi i sicrhau y cytundeb hwnnw. Mae Duw yn gwneud hynny ar yn rhannu ar y groes. Lle mae Iesu Grist yn marw yn yn lle ni yn cymryd y gosb yn lle ni ac yn dweud dwi'n barod i wneud hynny ar y chran chi. A'r hyn sydd yn odido gan farwolaeth Iesu Grist ydy bod o yn cymryd yn bod ni'n mynd i dorri y cytundeb ni, bechaduriaid, a bod o yn cymryd y gosb yn lle ni. Fel y gallwn ni gael yn derbyn bendithion cyfamod Duw. Yn cael yn derbyn fel plant iddo fo ar holl fendithion yr heilioni sydd yn dod trwy hynny. Felly hyd yn oed wrth siarad hefo'i ddisgyblion wrth fwrdd y swper ola, mae o'n deud mae Duw yn ffyddlon, mae Duw yn cadw air a mae gwin y cymun yn cadarnhau hynny hyd yn oed i ni heno yma. Ella bod chi yma yn ansicr, yn brwydro ag amgylchiadau anodd eich hun. A da chi'n meddwl, beth sy'n digwydd rhwngtha i a Duw? Mae Iesu Grist trwy'r hyn nath o eisiau dweud, stopiwch edrych arna chi'ch unyn, edrychwch ar y cyfamod, yr ymrwymiad. Mae Duw wedi wneud o dragwyddoldeb a mae o wedi dangos, wedi profi, wedi selio hynny trwy waed Iesu Grist ar y groes. Does o ddim dad wneud i fod ar hynny. Os da ni wedi ymddiried yng Nghrist,
Os ydyn ni yng Nghrist, mae Duw yn mynd I gadw I bart. Yn bod ni yn gallu simsanu, yn bod ni yn gallu gwneud llanast, dydy Duw ddim yn tynnu nôl o gadw I gyfamod. Ac yn drydydd ac yn ola, yn sydyn, dydy Iesu ddim dim ond yn sôn am y gorffennol a'r hyn sy'n mynd I ddigwydd iddo fo nadi. Mae o'n sôn am y dyfodol mewn ffordd ddigon anisgwyl I ni o bosib. Adnod 24 ymlaen I 25. Dyma fy ngwaed, meddai, sy'n selio ymrwymiad Duw i'w bobl, mae'n cael ei dywallt ar ran llawer o bobl. Credwch chi fi, fyddai ddim yn yfed gwyn eto, nes daw'r diwrnod hwnnw pan fyddai'n yfed o'r newydd pan fydd Duw yn teirnasu. Ond dwi'n siŵr dros y blynyddoedd yng Nghymru yn sicr bod na ddirwestwyr wedi trio cam ddefnyddio yr adnod yna I wneud pwynt ynglyn â gwyn, ond nid yna mae Iesu'n I wneud naci yn fama. Ond mae o'n agor meddwl I ddisgyblion ac yn helpu ni I weld darlun mawr bod teirnas Duw am ddod, bod na rhywbeth newydd yn mynd I ddod a bod na gysylltiad rhwng be mae Iesu Grist yn neud ar y groes ac yn codi o'r bedd a'r dyfodol tragwyddol hwnnw. Mi fydd na amser pan fydd Iesu Grist yn mwynhau gwledd hefo I bobl I gyd o'r newydd yn heirnas Dduw. Wan, da ni'n profi peth o fendithion teirnas Dduw rŵan, ond ddim yn gyflawn nad yn. Achos mae yna bechod, da ni'n byw mewn byd syrthiedig, ond un dydd, oherwydd be mae Iesu wedi'i wneud, os ydyn ni wedi derbyn o aberth Crist trwy ffydd, un dydd, mi fyddwn ni yna hefyd yn cael profi y wledd honno hefo Iesu Grist, y nef newydd a'r ddeiar newydd, lle dosa ddim wylo, lle dosa ddim pechod, lle dosa ddim colled, lle dosa ddim poen mwyach. A mae Iesu Grist yn crybwyll yn ei gyd yn y geiriau yma. Dwi'n mynd I wneud rhywbeth trwy fod yng nghorffi'n cael ei dorri a ngwaed I'n mynd I gael ei dywallt. A mae hynny'n mynd I olygu bod teirnas Dduw eto yn sicr. Ac y byddwch chi'n rhan o'r deirnas honno wrth I chi fod yn rhan ohona I yn perthyn I mi trwy ffydd. Gymaint o ddyheu yr ydyn ni wedi brofi dros y flwyddyn a hanner dwytha yma, y dyheu am ddyfodol, lle da ni'n gorfod gwisgo mygyda. Rheina ni, dyfodol lle da ni'n cael cofleidio'n gilydd, dwi'n deud rhai achos dwi'n gwybod I pawb ddim yn licio cofleidio ar y fath, ond dyfodol lle da ni'n cael bod efo'n teulu. Lle dos na ddim yr gofid, yr edrach ar newyddion, y clywad ffigurau ma'n meddwl, o na, beth sy'n mynd I ddigwydd nesaf. I ni, sydd yn ddisgyblion I Iesu Grist, mae'r dyfodol yn ansicr, a mae o'n ddyfodol tragwyddol oherwydd be mae Crist wedi wneud. Felly wrth I ni ddod, dwi wastad, wel, yn naturiol dwi eisiau dweud wrth I ni ddod at y fwrdd y Cymun, ond oherwydd cyfyngiadau Covid, sgynna ni'n bwrdd fel y cyfryw ar hyn o bryd, wrth I ni ddod at y Cymun, dwch I ni dawelu a gofyn I Dduw yn helpu ni I gael persbectif newydd. Ar pwy ydy Iesu Grist bar ar bywyd. A'r ffyddlondeb Duw sydd wastad yn cadw iair sydd trwy fab wedi dangos yn ni unwaith am byth. Ac sydd eto trwy waith Iesu Grist yn dangos bod I deirnas o am ddod yn gyflawn ac y bydd pawb sydd yng Nghrist yn rhan o'r deirnas fendigedig honno. Nid oherwydd yn bod ni'n heiddi, ond oherwydd bod Crist yn llawn gras a gwirionedd wedi'n caru ni ac wedi sicrhau yr etifeddiaeth honno I bawb sydd ymddiried yn y fo. Mi weddio ni, ac yna mi ddown ni at y Cymun cyn I ni orffan. Dwch I ni weddio. O ddiwy'n tad, eto da ni yn diolch gan gydnabod mawredd aberth dyfab Iesu Grist. Does na ni'n byd fysa neb ohona ni wedi gallu wneud er mwyn yn gwneud ni'n ddigonol, yn gwneud ni'n bur ac yn lân I ddod ata ti yn dy sancteiddrwydd. Ond yn Iesu Grist, mae'r ffordd wedi cael ei agor led y pen I ni fel ac yr ydyn ni I ddod, yn cyffesu'n pechod, yn gwendid. Wrth I ni ddeud arglwydd trigar ha wrtha ni. Ac yn gwneud hynny'n hyderus bod na
fynediad i ni, y gallwn ni ddod yn eofn ac yn hyderus yno ti ar glwyddiesu at y tad nefol. Arwain i rwan, bawb ohono ni wrth i ni fyfyrio ar yr hyn yr ydym ni wedi glywed, wrth i ni gymryd y bara a'r gwyn yma yn y capel, da ni'n gofyn y byddwn ni'n profi bendith dy bresenoldeb di, bendith dy gariad di. Ac arglwydd da ni'n gweddio y byddwn ni'n profi o'r maeth sydd yn dod wrth i ni ildio i ti ar glwyddiesu bara'r bywyd a profi y digonedd sydd na i ni yno ti. Bendithia ni rwan, arwain ni trwy dysbryd, achos yn bod ni'n gofyn clod a gogoniant i thenw mawr dy hun. Amen. Wrth gwrs, dwi'n efo fel yma un peth. Fe rai chi dynnu'ch mwgwd yn sydyn i yfad eich gwyn a bit eich bara am fydd. A hynny'n iawn, peidiwch y poeni o gwbl. Dwch i fi ddarllen yr adran lle mae Paul yn sôn am swper yr arglwydd. Ac yna mi gymwni'r gwyn a mi fwytewn ni y bara hefo'n gilydd. Ac yna ar ôl i ni gymryd yr elfenna, mi na i weddio ac yna mi fyddai wedi rhoi chydig adnodau i ni gyd ddarllen i fyny ar y sgrin i chi adra ac i fyny ar y wal yma i ni yn y capel. Ond mi ddarllenai yr rhan o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid i ddechrau. Paul yn deud fel hyn, oherwydd fe dderbyniau si oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodau si chi. I'r arglwydd Iesu, yn os y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan, ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro y ryfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Lledwch ni gymryd y bara. Iesu Grist yn deud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chi, gnewch hyn cof amdanaf. Dwch i ni ddarllen yr adnod cyn i mi weddio. Ioan 3:16. Do, carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab mwyn i bob un sy'n credu yn ddoef beidio mynd i ddistryw ond cael bywyd tragwyddol. Diolch i ti o fab bendigedig am ildio dy fywyd mwyn i ni gael bywyd tragwyddol yna ti. Clod a mawl i thenw. Amen. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. A mi ddallennwn ni eiria Eseia 53:6 o Beibl.net. Da ni gyd wedi crwydro fel defaid. Pob un wedi mynd ei ffordd ei hun. Ond mae'r arglwydd wedi rhoi ein pechod ni i gyd arno fe. O arglwydd, derbyn yn clod, yn mawl yn diolchgarwch ni. Gweithia yn bywyda ni, dangos mor hyll ydy pechod a mor hardd ydy'r arglwydd Iesu, sydd wedi rhoi cyfan i ni. Dyma gyfarfod hyfryd iawn, mae fi yn llwm ar Iesu'n llawn. Da ni eisiau rhoi clod i ti, a da ni'n gofyn ar i ti trwy dysbryd glân, rymuso'n ffydd ni,
trwy dysbryd glân I ni weld do goniant dy gariad di ac I ni allu bod yn bresenoldeb sydd yn amlygu dy gariad di yn yn cymuneda ni. Arglwydd diolch. Bendithia ni rwan wrth I ni orffan y gwasanaeth hwn ac arglwydd bydd ar waith yn yn bywyda ni trwy gydol yr wythnos. Da ni'n gofyn y cyfan mawl a gogoniant ac yn heiddiant yn gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, diolch I chi gyd am ddod. Diolch I chi am ymuno fy ni adra ar y we hefyd. Gobeithio gawch chi fendith yn myfyrio ar air Duw a be bynnag y byddwch chi'n wneud yn ystod yr wythnos. Da ni am orffan felly yn gwrando ar gyfeithiad Arfon Jones o emyn cyfoes sydd yn cyfeirio at Iesu Grist ar hyn nath o ar y groes. A mae'r geiriau i'w gweld ar y sgrin. O am weld y wawr ar y twyllaf ddydd, Crist ar ei ffordd I galfar I. Barnwyd gan y byd yn ei guron fryw a'i roi ar groes o bren. O'r fath rym, grym y groes. O'n ein diwn diofel oes, dig y nef arno ef, i'n gael maddeiant wrth ei groes. Thank you.
Dowch i ni rannu'r fendith efo'n gilydd i orffen. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Dyw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydda gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.